Puilano Tripura hasteni joto Tiprasarokno hambai tei chibai yapharo ang norokno. Norok jotono kaham kwrwng tongdi, ani video no naidi. Chama chaya tongkha khe norok ano please comment khe kisa sahorjadi. Norokbo jotono saile mano. Khowai Baijalbari o bwrwi masano chwla pajona romphere laio kapho. A chwla rompherenai rok hwnkhe bo jotono college o semester o pori tongbai phu. Hai phano borok jotono kok wanjwi buchiya borok. Wansani kok bai tongo. Uchur lekha posur soman. Kwbang bisi pori khai bo wngpho swi musukni giyan. Jesa omo haino wngwi thangkha o chwrairokni o giyan. Buma bupha khe yang ani bwsano doctor khlainai, ani bwsano master khlainai, ani bwsano engineer khlainai hwnwi uansuklai tongo. Yang o bwsala chongkhai belai akol giyan kwrwi, porimani giyan kwrwi. Buini bwsajwk se jobordosti khlai tabuk police bai romjak tongbaio. Buma bupha uansugwi tongo, o chwrairok pori chakiri khainai, chini buma buphani bumung le aphuru duniya o kaham thangsinai hwnwi. Yang o bwsala chongle mai chamani akol giyan kwrwi buini bwsano romphereui buma buphani bumungno khlai rwkha dunam khlaiwi. Tamo ang ba aptwi rokno ba masano dol dol wngmani ba o khitung kolok kolok rok se ang ba nuk bwle. Masani logi haino dol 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 wnglaimani. Aphuru a khitung kolorok borok wnglai phuru khe hakor khurjabo siya, ringkua kwchambo siya, wa kebeng khajabo siya, aptwi rok se gur gur ba wnglai bwle, tamo aptwi rokno da nugwi ba norok ba swrwngkha, abo da norok porima ba akol giyan wngkha. Sudu norokno simi ang sanani thangya, norokno ang hamya bo saya. Asol hwnkhe o bwrwi rompherejaknai bobo o duniyani chaya. Waisa malai phuru se a Bishal bai masa da mangnwi bai khwlai rohorjakha po. Tobo se a bwrwi bai kiriya, tai waisa khobor rwjaokha, haino hai rwkthari bai kasaui thangkha. Puila phuru khe masa mangnwi phuru khe a bwrwi tongthokjakha. Masa hantini mangnwi maktham ma ba kaui thangkha khe aphuru khe lengwi thangkha. Boba puila phuru se wngkha hwnkhe ba boba kirina nangkha. Boba thangya tongnani nangkha. Bono bo khobor rwjak khe bwle ongkhorwi thangkha, lengwi thangtwi phuru hwnkhe bwle ano jobordosti khlai hwnwi tabuk khe sakhlai rwkha. A chwlarokbo ang waisa khlai da mano hwnwi se swngtwi pho, hwnkhe a bwrwi bo khlai di hwntwi pho. O, aswk buchi laijak, aswk se nono buchi lai khlai tong khe bahai duniya o norok manjak. Norokno ang poriya hwnwi hwnya, norok pori phano bo hai college ni school o poriya. College ni school o porikha hwnkhe semester o porinai hwnkhe omo hai giyan wngya. Norok hwnkhe super star school o se porio, orchestra school o se porio. A bagwi norok akol giyan kwrwi o buini school no kunao dol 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 khe habar wnglai norok manjago. Abo khe bwle o college semester ang porio, ang hai khlai tongo hwnwi norok sama bai wngya, hai phano norok akol giyan se wngya. Tabuk khe mwkhang kolok kolok khlai de masaya manwi, masaya manwi khe sai tong phaikha. A bwrwi bo aswk oto dini hai wngjagwi bo, bo bo uansukya. Tobo se khobor rwui tongkha hwnkhe le thangya se tongya. Tabuk masa manwi wngkha, belai over wngkha, tabuk khe bole lengwi thangkha hwnkhe tabuk khe le media sasai tongkha, ano justice ma rwnai, ang thwiyasani alongo chomnai, ang ano omo hai khe jobordosti khe ang justice mana nango hwnwi sai tongkha. Puila phuru khe nwng uansukya, puila phuru se nwng masa manwi bai khlai rohorjak rw, aphuru khe nwng nini nwma nwphano nini bachwi songno nwng sai maya. Nwng aphuru swkang puila saui rwkha khe nwng tini thangwi lengwi ja tongwi nangkhamu. 16 bosor si khupo, 16 bosorni simi se omo hai wngwi tongo. A bagwino 18 19 kanani humpuro khai, masa musuk kaijak talangnai rok ekdom holo hiling mano. Abono khe chinta khaiya. 16 bosor, 16 bosor hwnkhe ba chini jora ba bosolok se hwnjago. Tabole abo twi 16 bosor rok se sikla hwnwi lekhajak sio. Sudu rompherenai bo chaya wngya. Rompherenai, rompherejaknai bo chaya. Kogono tongo, yasa khamtamwi maya, yasa khorobwi maya. O belai ni belai over wngkha, aphuru khe tabuk khe sawi rwkha ano jobordosti khlaikha. Nwng gosiyawi kunu dino nono khlai maya. Nwng thangya tongkhe nwngbo aro thangwi lengwi tongwi nangya. Khnadi joto buma bupha hwnjaknairok, norokbo ani bwsajwk biyang thangkha, ani bwsala biyang thangkha, aboni jigas potro norokbo nalaiya. Sude ekmatro sawi tongo, ani bwsajwk super star o thango, ani bwsajwk orchestra o nainani thango. Asol buma bupha hwnjaknairokbo safety tongnani nango. Ani bwsajwk tongo, ani bwsala tongo. Hai hwnma bai paiya. O, nogo borok je dino bwsajwk ongkhorwi thango, bini nogo kho otis phaiwi buma bupha bo chuwak nwng mwsalai tongo. Ai bihi ai bwsajwk hwnkha ba, o, buini masaya mangya, musuk hawar hai char pas jona bai rwjak tongwi khe hwnkhe ba, last o khe kwthwi hai khe nogo twnwi rwphaijak kha, aphuru simi se buma bupha bo sawi mankha. Joto Tiprasa kaham kwrwng tongdi, aswk saini ani video no mwthak sino chama chaya tongkha norok ano comment khe sahorjadi. Joto Tiprasa kaham kwrwng no tongdi, joto Tiprasa hambai.